إلهي لست للفردوس أعلى ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم يا Tuhanku hana kamu asa syuruga ya Tuhanku handi kamu tun akui nuraka ya Tuhanku nebiku kamu taubat nasuha nebu ampun nibak kamu segala dosa ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami dengan berkat Nabi Mustafa cita-cita sampaikan ampun mandum dosa ibu bapa gure saja la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dul amin la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dul amin la ilaha illallah minallah narju taufiq bijahi rasulillah wa Abi Bakar Siddiq la ilaha illallah minallah narju taufiq bijahi rasulillah wa Abi Bakar Siddiq la ilaha illallah minallah narju thawab bijahi rasulillah wa Umar ibni Khattab la ilaha illallah minallah narju thawab bijahi rasulillah wa Umar ibni Khattab la ilaha illallah minallah narjul ghufran bijahi rasulillah wa Utsman ibni Affan la ilaha illallah minallah narjul ghufran bijahi rasulillah wa Utsman ibni Affan la ilaha illallah minallah narjul ridha bijahi rasulillah wa Aliil Murtada la ilaha illallah minallah narjul ridha bijahi rasulillah wa Aliil Murtada la ilaha illallah minallah narjul qabul bijahi rasulillah wa Fatimah binti Rasul la ilaha illallah minallah narjul qabul bijahi rasulillah wa Fatimah binti Rasul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la
ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rahmat Allah dan sejahtera atas Nabi penghulu kita Muhammad dan keluarga serta seluruh sahabatnya. Ya Allah, ya Allah, irhamna wal muslimin. Ya Allah, ya Allah, yaghfir lana wal mu'minin. Ya Allah, ya Allah, nesayang orang muslimin. Ya Allah, ya Allah, nepeampun orang mu'minin. Ya Allah, ya Allah, nesayang orang muslimin. Ya Allah, ya Allah, nepeampun orang mukminin. Cuma sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.